Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya wad din. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Jadi insyaAllah sebelum kita mulakan pengajian kita, puan-puan boleh tekan butang share dekat bawah tu supaya kita dapat kongsikan lagi pengajian kita ini dengan teman-teman kita yang lain, supaya pengajian Riyadhus Shalihin ini akan lebih tersebar luas dan dapat diambil manfaatnya lebih ramai orang, insyaAllah. Pada pagi ini kita akan membaca hadis-hadis Nabi SAW berkaitan dengan pergaulan kita sesama manusia. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam surah Al-Kahfi ayat 60 dan 66. Firman Allah Subhanahu wa taala, qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rusyda. Nabi Musa SAW berkata kepada Nabi Khidir, bolehkah aku mengikutmu supaya kamu mengajarkan kepadaku ilmu yang benar di antara ilmu-ilmu yang telah diajarkan kepadamu. Nabi Musa alaihissalam, walaupun beliau seorang rasul,
tetapi masih lagi disuruh Allah untuk mencari ilmu. Memang benar di dalam dada Nabi Musa itu memang sudah ada banyak ilmu. Tetapi Allah menyuruh Nabi Musa alaihissalam supaya pergi lagi mencari ilmu. Dan Nabi Musa alaihissalam telah berjumpa dengan Nabi Khidir alaihissalam, yang diketahuinya sebagai seorang Nabi yang memiliki ilmu yang telah diajarkan Allah kepadanya, yang mana ilmu Nabi Khidir itu tidak ada pada Nabi Musa alaihissalam. Dan Nabi Musa alaihissalam menunjukkan rasa tamaknya, rasa halobanya untuk mendapatkan ilmu-ilmu yang ada pada dada Nabi Khidir alaihissalam. Karena itulah Nabi Musa alaihissalam telah bertanya kepada Nabi Khidir, hal attabi'uka, apakah boleh aku mengikut engkau? Ala, ikut engkau untuk apa? Ala antu'allimani. Bolehkah aku mengikut engkau? Bukan untuk tujuan yang lain, tetapi semata-mata agar engkau mengajar aku. Bima ulimta, mengajar aku dengan ilmu yang Allah telah ajarkan kepada engkau. Itu niat Nabi Musa alaihissalam hendak bersama dengan Nabi Khidir alaihissalam. Sama sekali Nabi Musa alaihissalam telah mengajar kepada kita bagaimana sifat haloba untuk mencari ilmu dan memiliki ilmu itu satu sifat yang terpuji. Dulu semasa kami menuntut ilmu di Syria, memang pelajar-pelajar di sana bila terdengar di sana ada guru yang mahir dengan ilmu ini, maka kita akan pergi ke rumah dia, menziarahi dia, minta dia untuk ajarkan ilmu ini. Sedang belajar di situ, kita terdengar lagi ada guru yang lain pula mahir dalam ilmu tafsir. Bergegas kita ke rumah dia, buat ziarah, minta supaya dia mengajar ilmu dia. Sebab apa? Sebab seorang pelajar ilmu mesti merasa haloba dan tamak untuk memiliki ilmu yang ada pada dada guru-guru mereka. Ya, ini baru penuntut ilmu yang bagus. Kalau boleh semua ilmu yang ada pada dada guru dia habis semua nak dipelajari, nak diambilnya. Ini sifat pelajar yang bagus. Ini yang ada pada Nabi Musa alaihissalam. Yang kedua, Nabi Musa alaihissalam telah menunjukkan kepada kita dengan siapakah orang yang perlu kita berkawan. Nabi Musa alaihissalam berkawan dengan seorang lelaki yang boleh membawa dia dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang boleh menambahkan ilmu dia, dan dengan ilmu itu dia boleh mendekatkan diri dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ketiga, Nabi Musa alaihissalam mengajar kita tentang erti keikhlasan di dalam berkawan. Kita tidak berkawan melainkan untuk mendapatkan sesuatu yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat ini Allah merakamkan peristiwa Nabi Musa dan juga Nabi Khidir ini dalam surah Al-Kahfi untuk menjadi panduan kepada kita supaya mencari teman-teman yang boleh memberi manfaat kepada kita di dunia dan juga di akhirat. Yang boleh membekalkan kita ilmu-ilmu yang boleh merapatkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, dalam ayat yang lain kita melihat Allah Subhanahu wa taala bersabda, berfirman, wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhah. Wasbir nafsaka, dan bersabarlah kamu, ma'alladzina yad'una rabbahum, bersama dengan orang-orang yang menyeru Tuhannya, bil ghadati wal ashi, pada waktu pagi dan petang, yuriduna wajhah, dengan mengharapkan keredaan Allah. Ayat 18, ayat yang ke-28 daripada surah Al-Kahfi ini turun selepas orang-orang Quraisy musyrikin menghina Nabi sallallahu alaihi wasallam
Karena Nabi ini banyak kawan-kawan dia, orang-orang yang rapat dengan dia terdiri daripada hamba-hamba abdi. Di peringkat permulaan Islam, golongan yang banyak menyahut panggilan Nabi, dakwah Nabi ialah golongan hamba abdi. Golongan orang-orang susah, golongan orang-orang miskin, golongan hamba abdi. Yang kaya-kaya tak nak rapat dengan Nabi. Lalu Nabi dihina. Kenapa? Kerana yang nak berkawan dengan dia hanyalah orang-orang yang tidak berduit, orang-orang yang tidak berpangkat, orang-orang yang tidak berkedudukan. Dia dicemuh oleh orang-orang Quraisy. Cemuhan tersebut dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Kahfi ayat 28. Apa kata Allah? Allah kata wasbir nafsaka. Bersabarlah kamu. Allah menyuruh Nabi supaya bersabar, berkawan juga dengan orang-orang yang miskin ini. Berkawan juga dengan hamba-hamba abdi ini. Berkawan dengan orang-orang yang tidak berpangkat ini. Allah kata wasbir nafsaka. Sabarlah engkau, kata Allah. Dengan siapa? Ma'alladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi. Bersabarlah kamu dengan orang-orang yang senantiasa menyeru Tuhannya, yang sentiasa membuat hubungan dengan Tuhannya pada waktu pagi dan petang. Maknanya, walaupun Nabi berkawan dengan golongan miskin dan hamba abdi ini dicemuh oleh orang-orang Quraisy, tapi Allah kata, bersabarlah kamu wahai Muhammad. Teruskan berkawan dengan mereka. Kenapa? Karena mereka ini memiliki satu sifat yang sangat mulia. Apa dia? Mereka ini orang yang senantiasa menyeru, memanggil Tuhannya pada waktu pagi dan petang. Maksudnya, mereka inilah orang-orang yang dekat kepada Allah. Bila mana Nabi SAW berkawan dengan golongan-golongan mustad'afin yang lemah ini, tetapi mereka ini walaupun miskin dekat dengan Allah, senantiasa bersolat kepada Allah, senantiasa membuat hubungan dengan Allah. Allah kata, sabar wahai Muhammad, teruskan persahabatan kamu dengan mereka walaupun kamu dicaci, dihina, karena mereka itu miskin. Kenapa? Karena Allah bukan melihat kepada harta benda, tetapi Allah melihat nilai yang ada pada dada-dada orang-orang susah itu, iaitu mereka itu dekat kepada Allah, dekat kepada Rasulullah. Dan mereka itu dekat kepada Allah, yuriduna wajhah, semata-mata nak mengharapkan keredaan Allah Subhanahu wa taala. Suratul Kahfi ayat 28, wasbir nafsaka ma'alladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'asyi yuriduna wajhah. Dan bersabarlah kamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama-sama dengan orang-orang yang menyeru Tuhannya pada waktu pagi dan petang dengan mengharapkan keredaannya. Jadi tuan-tuan yang dihormati sekalian, di sini Allah Subhanahu wa taala telah memberikan satu garis panduan kepada kita dengan siapa kita perlu berkawan. Dan Allah telah mengajar Nabi kita bahawa orang-orang yang beriman itulah orang yang perlu menjadi teman kita. Kita lihat pula hadis-hadis Nabi SAW. Nabi kita yang mendapat tunjuk ajar dan didikan daripada Allah Subhanahu wa taala menunjukkan pula kepada para sahabatnya dalam hadisnya ini kaedah untuk berkawan. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, beliau telah berkata, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, la tusahib illa mu'minan wa la ya'kul ta'amaka illa taqi. La tusahib illa mu'minan, janganlah kamu berteman kecuali dengan orang yang beriman. Wala ya'kul ta'amaka, dan janganlah ada yang makan makananmu illa taqiyyin, kecuali orang-orang yang bertakwa. Di sini Rasulullah SAW memberikan kepada kita peraturan bagaimana nak mendekati orang dan orang yang bagaimanakah yang wajar mendekati kita.
kalau kita hendak berjaya di dunia dan juga di akhirat. Tuan yang dihormati sekalian, Nabi kata, la tusahib illa mu'minan. Jangan kamu berkawan, mendekati, melainkan orang yang beriman. Kerana orang yang beriman ini akan membawa kamu kepada keimanan. Wala yakul ta'amaka, dan tidak makanlah makanan engkau. Mana kita tidak akan makan bersama. Kita tidak akan bawa orang untuk makan di rumah kita. Illa taqiyin, melainkan orang yang benar-benar takut kepada Allah. Bila dah bawa ke rumah, boleh makan di rumah kita, maknanya dah rapat sangat. Tidak menjadi masalah. Cuma Allah menunjukkan kepada kita yang boleh kita rapat sangat itu, sehingga boleh makan di rumah kita ialah lelaki ataupun wanita yang bersifat dengan taqiyin, yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Anda yang sering mengikuti kelas Riyadhus Shalihin ini, alhamdulillah, kerana dapat berkawan dengan sesama mereka yang beriman kepada Allah, mereka yang meminati majlis-majlis ilmu. Cuba kita dekati mereka yang meminati kerja-kerja duniawi. Kita akan terpalit dan terpengaruh dengan mereka juga. Sebab itulah dalam satu hadis Nabi SAW daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi memberikan satu lagi kaedah. Apa kata Nabi? Ar-rajulu ala dini khalilih, falyanzur ahadukum man yukhalil. Kata Nabi, ar-rajulu ala dini khalilihi. Seseorang itu boleh terpengaruh oleh agama kawan karibnya. Maknanya, seseorang itu kalau kita nak lihat siapa dia, maka kita lihatlah temannya. Karena temannya itu orang yang paling cepat dan kuat untuk mempengaruhi jiwa, keimanan dan akhlak dia. Kalau kita melihat temannya itu bertakwa, orang ini insya-Allah bertakwa. Kalau kita lihat temannya itu orang yang jauh daripada Allah, ahli maksiat, orang ini berkemungkinan besar juga ialah ahli maksiat. Kenapa? Karena seseorang itu pasti akan mengikut agama, tingkah laku, pembawaan orang yang paling rapat dengan dirinya. Sebab itu, kalau kita hendak dipengaruhi oleh iman, takwa, berkawanlah dengan orang yang beriman dan juga bertakwa. Kalau kita ingin memiliki sifat suka kepada majlis ilmu, berkawanlah dengan peminat-peminat majlis ilmu. Karena kita akan pasti jadi seperti mereka. Dan Nabi sebut, falyanzur ahadukum man yukhalil. Ya, hendaklah kamu melihat, memerhatikan dengan siapakah mereka itu bergaul. Telah kita sebutkan tadi, orang yang paling cepat mempengaruhi kita ialah teman rapat kita. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, hadis terakhir yang kita nak baca pada hari ini pendek saja. Nabi bersabda daripada Abi Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, al-mar'u ma'a man ahab. Ya, al-mar'u ma'a man ahab, yang bermaksud seseorang itu akan bersama-sama dengan orang yang dicintainya. Dalam satu riwayat yang lain Nabi bersabda, ar-rajulu yuhibbul qauma wa lamma yalhaq bihim qala al-mar'u ma'a man ahab. Ya, ada seseorang menanyakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang seorang yang mencintai satu kelompok manusia, tetapi ia belum pernah bertemu dengan mereka. Maka Nabi menjawab, seseorang itu akan bersama-sama dengan orang yang dicintai di akhirat nanti. Memberi maksud bahawa walaupun kita tidak bertemu dengan seseorang itu, tetapi ada dalam hati rasa sayang dan cinta, di akhirat nanti kita akan bersama dengan dia. Bermakna berkawan ini bukan hanya terhenti di dunia ini saja. Dia akan membawa kita melarat sampai ke padang mahsyar, sampai ke negeri akhirat. Karena itu tuan-tuan yang dihormati sekalian,
Mereka yang ingin menjaga imannya, carilah teman-teman yang boleh menjaga iman kita, yang boleh menggalakkan kita untuk menjaga iman, menambahkan ilmu kita, yang boleh menegur kita di waktu kita berlaku kesilapan, yang boleh mempengaruhi kita untuk kita menambahkan amal ibadat kita. Teman yang bila kita melihat pada wajahnya akan membawa kita ingat kepada Allah. Teman yang bila kita lihat pada PL perangainya akan membawa kita teringat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah dia kaedah yang telah diatur oleh Nabi SAW, dan hadis-hadis ini dikumpul oleh Al-Imam Nawawi dalam kitab Riyadhus Shalihin ini untuk menjadi panduan kepada kita agar kita menjadi insan yang berjaya di dunia dan juga di akhirat. Jadi insya-Allah saya rasa cukuplah sekadar itu tazkirah kita pada pagi ini. Mudah-mudahan dapat kita memahaminya dan dapat kita sampaikan kepada teman-teman kita yang tidak hadir dalam program kita pada pagi ini insya-Allah. Hari ini ada 16 orang yang ikut, alhamdulillah. Syukur kerana kita dapat luaskan lagi ilmu pengetahuan kita dan dapat dikongsikan bersama. Kalau boleh kita tolong sharekan kuliah ini dengan teman-teman kita yang lain supaya faedah itu lebih dapat diratai dan dirasai oleh teman-teman kita yang lain insya-Allah. Sharekan, mudah-mudahan ia menjadi amal kebaikan kita di akhirat nanti. Itu saja. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.